Ia te whaatalo whatu foi. Ia, i le soafa malu Iesu Keriso te toe whaatalo whatu matalia ina mai ma le fia oi i le tātou porkalame le nei ua toe a matalia foi ia le isi vaenga po le isi la asanga o le tātou whasoa i le Lesona o le wha moi. Ia e manatu sa iei le tausinga alofa le atua ia te oe le wō pa anga maasani o le tātou porkalame. Ia whapena foi ia i mātou nei, ma ona le atua la sauni foi te whasoa nei KUATA leu tātou savalio nei le KUATA lona tolu o la tātou su e ai foi le Lesona e sifunu tolu i le mata upu e whatatau i le FAAUO mo le atua. Ia po le autu leo le Molimau atu ina ia sa ili mai se tasi ia mo le atua. Ta ua i o le nei whaasoa ua o le ngā luenga le atua na tu inai tātou i le lalolangi nei. Ia a whailo e whaolaina tangata. E le ngata ia te ia le whaolutanga. Ai te tau lava o na whaasoa atu. Ia e ala lea i le FAAUO atu. Ia tau te mana tu mai tau mai le upu lea ma tu whaonga ina i le Lesona nei. O le FAAUO atu mo le atua. E le na o le tala. Ia ai o le FAAUO mo le atua. I nei lai tu lala mātou se inai le whionga le atua ma ona fo i le atua masani ai sunga ia Chris, talofa Chris e mwese fo i le sunga le whawhengai ia mtangi ia msoi talofa mtangi ia a ma alofa aftai mo le lua teimi whaono ina ia o le awhai tātou te talo ona tātou anga ilo le tātou Lesona whaaftai ta mai lo whionga a mātou sa uni fo i ia so ina ma o mai ni manatu ta ua mai o fionga ia e so ni mai o le lava le faiva na e vala ina i matou ia ina e fai lolo fina ngalo so ni mai o una nei ia manino la matou fasoa ia mo le mal ma anga so stasio lo mai mo ina ni por kalame ai mo lo lava vi inga ono Iesu ameni ia ole le oli i le whasoino le ngā duenga neo le atua wai te loa mai atu nei e tātou whasoanga le na umatu nei KUATA le le tuspaia ma te le alau tangata kerisiano i le o langa marasoi fuanga nei ia e ngata i le tuspaia ngā duenga pēna su e al tuspaia i o no vai le fale ai o le tātou whasoa la KUATA nei ia e se tāua o le ale me leisi mea le ale sila sanga e whai pēa uma wa e loa le upumoni le atua ia ina la leo te loa wai e ike risiano e se toa anga su atu spai e whanoa noa ala tau ia e tere me whanoa noa ia e o tu inga tūlanga whai pēo na ielau wharasaio e tusi lima ala tau ia a meo la tau tonu sa o te loa le fofo o whawhita auri lea na o mai whai le atua o le tātua o le whasoa o tātou whasoa atu lea o le whitangalo le atua la lala tātua amata le Lesona mua nei ia lau sunga Chris o le fesili au tu o nei vai aso e whapea Aisea e lai ona Molimau ia mwhene sau noa i le tātou au tu whaidara au tu ia ma tātou mau au tu ia o le tātou mau nana ero o mai la fo i le mo Timoteo mta o lua fa o tolu mal fa ia o mai le ole tātou mau wa o le mele lei ma le malia i luma o lo tātou whaola le atua o le o fina ngalo ina ia whaoleina o tangata umalava. Mai o ina i roa le leile upumoni. So le fisili le fo ia o mai pe Aisea le ona. Aisea e Molimau wai. Ia na ua amata na tau whaamata tala mai le autua o tātou Lesona KUATA. O autua o tātou Lesona KUATA o le whaawō mai isi mo le atua. Ia o le upumasani ia tātou nei e a fo e whaonganga le sitanga le o le ngaluenga le atua. Masani tātou li o le tātou iai o le upu le o le whatarai. Po le wha evangelia. Ia po le Molimau atu. Po le fo e su o tuspa ia mwhaasoa le tala lei po lau Molimau me pena. Ia o le autu le ala tātou taumwhai e sa ili ai o le winga tāua o le vaenga le o le afo o le fuafuanga le tua le vaenga lua o tātou KUATA o le sanga i le awai fuafuanga le tua sila o le fuafuanga le tua o na te ingo tātou Lesona KUATA le ina ia whaata oto i o tātou loto mo tātou mafofau tātou uma nei o
lo su e la fionga le tua te le atu le fuanga le tua nei lo wa fiola ia wai falling ole ol tulanga na le ia ile amatanga ol tatu sai di tatu sai ili no tatu fiola a un tatu sai di le ia le fo ile ia le il tatu tam fainga e fiola ia on tatu mo le mamla manga ina ia mafai on fa sa ia tatu le sona le ma vai atu KUATA le te tatu no le fionga ale tu spaio la fionga ale tu o lo ia tonu fuanga ale tu ia ona tatu sai ile po la le fuanga le tu la ia mo tatu ale la o mele sono KUATA nei ia le la matan tatu tal no fuanga le tu fa aula tangata awa o mele le ma le malia i lumo tatu fa aula le tu o le u fina ngalo ini fa aula ino tangata umala so le fina ngalo ai o le tu me la matanga mo tatu ini ia fa aula ina tatu na fai tatu le tu ni tatu mo le ola masalo le upu sili na longo mali i tu spel fa ngai na Yesu o le ola atili la le po le ola fa va le ola le uma ele fa ia tatu le tu ina ia fa fa no ina tatu ile angsala o le vaenga na o tal fa sol pito le tatu lo o tal anga o soi fuanga o tangata na mata mai tatu le ato toanga o fuanga le tu male fo mal fa tanga le tu ina ia tatu tu maule ola ia ai uma o ele fa le tonu ile fo ile fo soi fuanga o tangata ia mo uma ia le angsala le ala in tatu on tatu o le la sanga le o tatu fiola ele so fa taule mai e fo e mana so fa tawina e fo e fa vai ele manatu le e fuanga ile finangalo le tu fa fa mai o le fuanga si le tongiola na fau o le ifaia le larolangi o le fuanga si o le tongiola na fau o le ifaia le larolangi ele na o keriso na fauina to tasi le nei tau langa ofo mol tangata ile fono al langi o le ifaia le larolangi no si fe ngai fa tasi el te mama le alu pe a fai ai fo ua le atua le tangata ona saule o keriso o le o tasi mal tama e sui tu langa mo le wanga sala ma ia fa tinga ina o ia ile fa salanga o le ami o tonu o le a taia I lava le wanga sala so ina le ta oto aile le fina ngalo le o le atua ina ia mo le tangata le ola tului le ola ile umo le ola fa va ile fina ngalo le atua e afo e fa fanoina tanto le sala ai pita o le fuanga sili le atua ma le poto le atua len sauni ai le atua e fa tanga le mo tanto le lau tanto ilo e fina ngalo le atua fa aula tanto o seu tanto savalinga e le sala o la eta usisi le atua ni e tanto mo fa tanga e vanga lua la tanto mo tua fa mai ma ia o ina I lo le upumoni e vanga la le e afo a tanto tiro loto ia le a matantali si le Aisea la le na meno Molimau ina ia mafai o no o tanto turanga le ngatan fa o ina I tanto ai o nei tanto lo le upumoni a wa o le lo le upumoni e mafai e amata in tanto malama il mafuanga e ala in ta o tanto Molimau watu por tanto tau watu le tongi ola sili le na saunia le tua mo tanto a le au nga tona o le fionga le le tongi ola le angsala le tangata ia awani I ma leal tangata le fa salanga o le angsala ia ia tu maul tangata le fuanga le tua ina ia tu maul o le fa ba amen ole awala la saunia le tua le vaenga le ina ia ele ngata mo tatu la vai nga yo ye ma fa I lor fina ngalo le atua ia ai o se ava no le levo ile mo tatu e fa tu mau ina tatu fa tanga ando sunga tanga I si sa no il va mo no tatu fa so wai e ma na ia le fa ola ino tatu a o so po e fa ola ino lo tatu e le fa pe fa ola lo lang e fa ola inga malama ka o risia so e ko fa so foi pe a u le sky io no after okay lo le o manino le de maule de na fa mamla mo su ko ina okay lo le ya va nga tele na o mai ai o le va nga mo fina ngalo po le ta o fa pe ta ni great desire le tu ina ia fa ola ina tanto
ia ma le vaenga muli fa mai ina ma ia o ina ia ilo o mai tātou le upumoni. No winga se fa upunga ele mfai lava o fa o lainga kako unless wa kako malama le upumoni kako kalia le upumoni. Ele mfai ngai kalia le upumoni unless wa malama ia. So se ko da la por se aim por aim la le tua. Inga ia awa ngei misis kanga ka soifua le fa tanga. Ia wa tapena fo ile tua wala mfai ai ona tofsia tātou po avanoa ina ia mawhai ai o nā tātou mauaina whaotanga lea. Ia o te iloa e te le lava mau awala wa whatulanga mai e le tua pe o lea whaata mai i le vaenga mua e ale meta o le general revelation o le tua. Le whailoa mai nāli nātura. Nātura mea sa tele nisio tangata o tangata ia e o tangata e le te tonu le tua po tangata whapaupau. Ia sa mawhai ona lātou maua manoa e lātou te tamawhai e malama i le nātura. Ia ma Molimau inai e le ai e fōlinga mai e iei se atua soifua. O le na ia fofoina me ia pe o le whamitala mai i le salamo le e sumariva. Mua se o le wha le wapea mai wa tala mai ele langi le mamalu o le tua wa whaalia fo i le vani munimo le ngā luenga ona ao. O loo tau atu le upu e le tasi aso, o loo whailo fo i le poto e le tasi po. Wa mai e le aise ngangana, e le ai fo i ni upu, e le langona o lātou leo, wa mai ua o atu o lātou leo, i le lalulangi uma, ia ma lātou upu i tulu inga o le atu laulau. Wa mai e le ni upu, e le se ngangana, e le ni leo, ai pe tai o atu lo lātou leo. So ole awala whapitoa lea mua na saunia le tua ina i mwhai on whai loa mai lona whinangalo i tangata. Mai se lava tangata whapaupau. Ina i mwhai ona whaoleina. Ia o lisi vaenga e ta ua specific revelation. Ia pe o le ta ua mai le e peruna mua whai upu mua ma le lua. Whai mai o le atua o le na whetalai mai ana mua i o tātou tamā e le au perfeta. Nā wawai mai i tonga fiti ese. A ua whetalai mai o ia i tātou i nei o nāsue ngā tai e lona alo. Amen. O lona winga, o le ngata sa fitam whaile tua i le teimi o le whenging tuai e whailoa mai ia i le laulangi o tangata whapaupau. Ia e ala i le nātura. Ia sa ia tamu whaifo i whailoa ia i tangata o le tua po tangata Israelu e ala i le upumoni. Ai pitai, o le teimi nei maso nei ngatai. Ia leo whailoa mai e ala ia Yesu. O Yesu o le whaalinga manino lava lea o le ata manino lava e whaatatau i le atua. O le soifuanga ma le misiona Yesu e whailoa mai ai le atua le tātou tapua ai. E le ngata o le atua e sitsi ese, mamalu, matautia. Ai o ia fo e tumu le alofa. Ma le alofa muti vale. O lana ein ina ia mawhai o na whaolaina i tātou. I le si whamitalanga le mau mai i le Jakopo ni tau pe lima whai upe e sumaliva ma lusu. Whai mai le au soe. Ai se tasi ua se i le upumoni. A ua whaafoi mai se tasi i a te ia. Ia i loa e ia. O le whaafoi mai le tangatanga sala nai lona ala se e whaolaina e ia le anganga nai loti. E ufi foi e ia le pao o ngasala. O lona winga, e le ngata o ava noi o tu ina mai e le tu e le ngata i le natura o mea, e ala ia Yesu, ia ai mai se foi, ia o ava noi e mawhai ei o na tātou whaasoa ma Molimau watu. E le mawhai lava o na whaolaina te ngata. Ia pe a whai lātou te le malamalama e whaatau le tala lei whaatau ia Yesu. Ia ma le vaenga muli lava, whai mai i le Romanized fulu whai upe a sfulu mal tolu ma sfulu mal wha. Whai tawina whapea. A wā e whaolaina i tātou uma o e vala au i le suafa o le li. O le nei, pe whapewhea o na lātou vala au atu i le o lātou le wha tuatua i ai. Pe whapewhea o na lātou wha tuatua i le o lātou le wha alongo atu i ai. Pe whapewhea foi o na lātou wha alongo atu. Pe a whai e le ai se tala i atu.
Ia, o i ele whaata mai ei, o awanoa umai o sau ni ele tua mi whai e tangata o na maua le whaotanga le tua. Ia, e fōlinga mai po le a lava lo tātou malama e whaatatau i le tūlanga o le sio manga ma le nātura o mea, whaatatau i a Yesu, whaatatau i lo Molimau antu, ai a whai e te le whaatuatua i a Yesu. O le aunga antoa le ai, e le mwhai lava. Po a provisions ia will provide te le tua opportunities ia. Will provide te le tua ina ia mawhai e on whaoleina tangata. Ai a whai, le whaupunga le amai i au wā e whaolaina i lātou uma o e wala au i le suafo ai. O le ri, e le mwhainga e wala au suafo o le Yesu. Pea whai ke lea, ke le ilo Yesu, mai whaatuatua Yesu, mai te tari ina fo Yesu. Ia pa o sau lea, whaupopo whaatau laenga lea. So o tā uala leo tātou whaasoa o le whinangalo o le atua, wai o le ua mai le atua pe o le whinangalo leo le atua i lana whaolutanga me se fo i lona whinangalo pa ia, mō tangata, pe o ne isau noa. E pe o le mele le wifi, ai laka i mele wifi, access umaka ngaka ele